Setu nann, pep tra ne oa ket mat. An dro-spered eo a gav din a oa mat, dre ma oa doujañs d'ar re gozh, an traoù a yae sioul ha plaen en-dro, hag aze war a-raok. Ar familh a oa un entité, ma karez. An dra-se a oa un dra bennak pouezus ha nerzhus. Hag a-benn ar fin, an den ne oa netra dreizon e-unan. An den d'ar poent-se, an dra-se marteze ne oa ket mat-tout. An den ne dalveze netra nemet dre ar, dre ma oa eus ur familh. Ne oas ket chamar, met bez' e oa chamar hag Eravel. Chamar ti an du. Met chamar dreist da-unan, goude ma vije lakaet da anv war-lerc'h, ne oas netra. Chamar eus al lec'h ma lec'h. Pe Soaz eus al lec'h ma lec'h. Setu a-benn ar fin oa interest pep hini lakaat ar gevredigezh, ar tiegezh da vont war a-raok. Interest pep hini oa. Evit achuiñ memestra 'm soñjet e vefe mat lakaat un dra bennaket diwar-benn Naig Rozmor d'an dud da c'hoût piv oa ha prad ha gouet. Neuze 'mamp kavet 'mamp soñjet oa ket un ide vat marteze lakaat un destenn pe peogwir bon n'eo ket gwell plijus lenn war ar skrammoù ha spered an teul web 'mamp savet oa kentoc'h tro-dro da videoioù. Neuze 'mamp kat gwelloc'h goul gant un anvet Neymad, Bob Simon, kontañ he buhez ha dibunañ ur varzhoneg bennak a oa bet skrivet ganti kwa. Neuze 'mañ gwelet ur bajenn. Amañ a-drek 'oa ti Naig Rozmor, bet eo bet amañ e chom 'pad meur a bloavezh. Ti un ti stag ouzh kouent ar Gapusined hag amañ e veze degemeret a-raok ar familhoù ar re deue da welet ar venec'h. Setu bet eo bet amañ e chom 'pad pell hag amañ en ti-mañ eo he deus skrivet ar braz eus e oberenn. Ben, ni zo, ni zo e Kastell amañ, ben Naig ivez oa deus Kastell, bet ganet e, e Kastell-Paol 1923, ha bet e chom amañ pad yaouankiz. Enfin, o vevañ en, en un atant bihan a-walc'h, e mamm deus Rosko hag he zad deus Kastell, ar paour deus Kastell. Goude int bet aet da, da Henvig hag eno just a-walc'h e c'hoarvezas ar pezh a zo bet penaos danvez ar pezh-c'hoari ar Pest da c'houde, bet taolet kuit, feneet kuit deus o, deus o atant, taolet kuit gant ar perc'henn a oa, a oa beleg ouzhpenn, setu perak an dra-se a penaos a lakae an traoù diaesoc'h c'hoazh, pa ne felle ket d'ar perc'henn paeañ ar vad oa bet degaset d'an atant gant an tad. Goude int bet aet da Viklan ha goude c'hoazh da da Zouarnenez dre boull. Setu Sell aze, neuze 'ba ar video-se zo zo kaoz deus deus he buhez 'vel 'meump gwelet, deus he c'hleñved peogwir 'na Alzheimer e fin he buhez, ha deus he oberennoù ha deus kalite he brezhoneg peogwir oa brezhoneg brav-brav da glevet. Evit achuiñ c'hoant da lakaat ur varzhoneg skuilhet ganti ha dibunet gant Bob Simon. Neuze an hini sur-walc'h eo an anvetañ Daouarn va zad. An dour a deue va daoulagad pa soñjan e daouarn va zad. Daouarn er c'houer, rous ha frailhet evel an douar pa vez karnilet gant avel bud an hanternoz. Ledan e oant evel golvazioù, digoret gant ar gwall labourioù. Met pa droc'hent deomp ar bara evel re ar beleg d'ar gorreoù, daouarn va zad a skuilhe grasoù. Bon, ben, trugarez da Riwal, hein, paotr Bro-Dreger, hein, evit tud Bro-Dreger eo Anjela Duval, ni hon eus Naig Rosmour, neuze trugarez da Riwal aze, evit ivez al labour eus kaset da benn, peogwir e oa ivez ul labour hir, hein, met kaver teknik, e kaver mennozhioù ha tout.